បាទសួស្តីទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនអំពីរបៀបក្នុងការនិយាយភាសាអង់គ្លេសបានល្អដូចជា native speakers តាមកម្រិតគឺខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកដែលនិយាយអង់គ្លេសដូច native speaker ទេព្រោះថានេះគឺជាបទពិសោធន៍ដែលខ្ញុំបានសិក្សាអំពីវីដេអូមួយនៅក្នុង YouTube ឈ្មោះថា English Special គឺគាត់បានបង្ហាញអំពីចំណុចកម្រិតនៃការដែលយើងអាចធ្វើឲ្យការនិយាយភាសាអង់គ្លេសរបស់យើងបានល្អដូចជា native speakers the secret is that គាត់និយាយថាអត្ថបទនេះគឺយើងត្រូវតែ learn to think in English គឺយើងត្រូវតែរៀនគិតជាភាសាអង់គ្លេសហើយបានយើងត្រូវរៀនគិតជាភាសាអង់គ្លេសពីព្រោះជាទូទៅអ្នកដែលមិនមែនជា native speakers ជា foreign students គឺគាត់តែងតែ think តែងតែគិតនៅភាសារបស់គាត់ហើយបានគាត់ translate ភាសានោះទៅជាភាសាអង់គ្លេសអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យមាន pauses ហើយនិង hesitation មានន័យថាវាធ្វើឲ្យការនិយាយរបស់គាត់នោះគឺរនឹកហើយអាក់អាក់វាអត់រលូនអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងចែករំលែកអំពីកម្រិតឬក៏វិធីក្នុងការគិតធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យយើងក្លាយទៅជា fluent speakers ទីមួយគឺគាត់ថាឲ្យយើងគិតទៅដល់ individual words ដែល individual words បើយើងបកជាភាសាខ្មែរគឺយើងគិតពាក្យមួយមួយមិនបាច់គិតជាប្រយោគឡើយគឺយើងគិតពាក្យមួយមួយព្រោះថានៅពេលដែលយើងក្រោកពីគេងតែពេលព្រឹកយើងអាចគិតទៅលើពាក្យថា crae which is bed toothbrush ចាស់ដូចមិញ bathroom ពីព្រោះមុននៅពេលដែលយើងប្រើខ្លាំងយើងអាចត្រូវទៅ bathroom ទៅដឹកហើយយើងអាចគិតទៅលើបោះញ៉ាំដូចជា banana បោះហូបផឹកដូចជា coffee ឬក៏ tea ហើយយើងគិតទៅដល់ clothes សម្លៀកបំពាក់នៅពេលដែលយើងភ្ញាក់ឡើងគឺយើងត្រូវគិតទៅដល់សម្លៀកបំពាក់ដែលយើងត្រូវពាក់ទៅធ្វើការឬទៅវាហើយក៏យើងអាចគិតទៅដល់ shoes ផងដែរបាទនេះគឺជាចំណុចដែលយើងអាចអនុវត្តបានទោះបីជាយើងមិនចេះពាក្យច្រើនក៏ប៉ុន្តែតែយើងអាចគិតម្ដងទៅម្ដងទៅយឺតយើងអាចច្រើនហើយនៅពេលដែលយើង go to work ឬក៏ go to school យើងអាចគិតទៅលើអ្វីដែលនៅទីកន្លែងការងារឬក៏សាលារៀនរបស់យើងហ្នឹងដូចជាសម្រាប់អ្នកដែលធ្វើការអាចគិតទៅដល់ motorbike អាចគិតទៅដល់ car អាចគិតទៅដល់ job company desk computer ឬក៏ laptop ឬក៏អាចគិតទៅដល់ paper pencil pen ឬក៏អាចគិតទៅដល់ colleague ឬក៏ boss ជាដើមបាទចំណែកឯជានិស្សិតឬក៏ជាសិស្សអាចគិតទៅដល់គេហៅ school objects សម្ភារៈសិក្សាដូចជា bag pen ruler yeah and so on នេះគឺជាកម្រិតទី1ដែលយើងអាចអនុវត្តហើយគាត់បាន recommend ថាឲ្យយើងគិតឲ្យបានរាល់ថ្ងៃយើងគ្រាន់តែគិតសិនហើយយើងមិនតនិយាយណាអូខេ think in english មានតែយើងគិតសិនចំណុចទី2គឺយើងត្រូវគិតជា complete sentences មានន័យថាជាប្រយោគពេញតែម្ដងមិនគឺគ្រាន់តែជាពាក្យមួយម៉ាត់មួយម៉ាត់ជា individual words តែពេលនេះគឺយើងត្រូវគិតទៅដល់ប្រយោគពេញហើយនៅពេលដែលយើងធ្វើអីមួយឧទាហរណ៍ថា when you are eating lunch ពេលដែលយើងហូបអាហារថ្ងៃត្រង់យើងអាចគិតថាឥឡូវនេះខ្ញុំកំពុងតែហូបsandwich ឬក៏កំពុងហូបអាហារថ្ងៃត្រង់អញ្ចឹង I'm eating a sandwich ឬក៏យើងមើលទៅឃើញមិត្តភ័ក្តិយើងនៅក្បែរហ្នឹងយើងអាចគិតថា my friends drinking coffee my friends drinking beer example ឬក៏យើងគិតទៅដល់អាហារដែលយើងកំពុងហូប wow the food is delicious ជាដើមអាហារហ្នឹងឆ្ងាញ់មិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណឹងបើសិនជាយើងទំនេរយើងអាច watch TV ឬក៏ watch a video on YouTubeYou can think in English as well. You ក៏អាចមើលវីដេអូឬក៏មើល TV នឹងយើងអាចគិតថាគិតទៅដល់តួអង្គ this the actor is
handsome or the actress is beautiful. Wow, the movie is interesting. It's amazing. Wow, the news is interesting. Wow, the politician is a liar, example. Complete sentence. Level 2. Level 3 got one recommend you get the functional English. Functional English, but you bought Chimsa Khmer, mean that Hachi Pisang, let a young pra, no canon. Mukni, I move you to pay the young snaz on gay, Rigo pay the young Machia command, then a moy, Rigo young Padaka, a prajun a gate, a young yet a might to hot her. Young jumping a fay, no canon potato and give the sound lay. That young yet a might. Bởi khả năng thì đã cà phê nhưng mà cao mà chắc ông lấy cái thả mạch vịnh chắc ông lấy cái thả can I have a coffee please ở chân ta rồi có dựng kết tờ lơ ca tình sử bột làn cọng chắc dựng chân tình sử bột làn cọng tàu hay mờ chắc dựng dạy thả mạch a round trip ticket please ở chân ta và rồi có dựng chân sna xong kê ở kê chui bạc thuê ở dương ta dương dạy thầm ảnh dương kết tiết kết thả ở kê bạc thuê hình dạy thầm ảnh could you open the door please rứt cơ ở kê bật bổ dương dạy thầm ảnh could you close the window please chẳng ta hai chúm nói nếu cứ chui ở dương là dưới bàn lươn thì bộ ca này dương kết tớ khuộc ba dương vì chập đám chụp cho ông tự đòi pizza on lên á. It has surrounded with the English environment. Chẳng về thử ở dưới reply bàn lươn. Khuộc ba dưới chập đám reply lươn. Chúng nói chung cái cứ cả hào narrative English. Chúng nói nếu cứ với bạn thử chứng kế vì bố bà dương mình ai cho lòng cắt vì level 1 mà đó level 3 hoặc đó level 4 này tế cứ dương bị bạc thử là xa ấy là xa vì trâu cả dương chạy như gì bị dục bình linh hay dương chạy bà bị bệnh điệp rộp dương bà chạy bà khuya bị dục của tôi là dương chồng điệp rộp bị rương ấy mùi tell a story to your friend who speaks English chẳng dương chồng bà kê bị cửa thân nạ cho của tôi là ta dương dạy thả mạch chẳng got sna song what you think in your head and tell the story in your head when you are alone or when you are you have free time you can think of it ba mean that no pe la jeung tumne u tho pe jeung cham lan krong kro mo jeung jeung neu ta ae jeung jeung aich angkuy kit ampi story ru ko ampi event pratika ai muay da jeung ban chu prateh ha jeung chang prab mit phak jeung đài này gì phía sau hàng này còn tác dương con ta phình dương ăn này gì tệ ok chẳng chỉ tiêu bình chấp nhưng xong rồi lực làm quý miền buồn cầm rách tìm mũi cứ dương kịch tài bị mùi mũi individual words tìm bí dương kịch tờ lưu complete sentences và dục bình tìm bây dương kịch tờ lưu functional English cứ nợ phê đại dương thư ca sản xong request rồi cứ dương thư ca command order rồi cơ dương thư ca đỏ chun you offer hay chúng là trong cái cứ narrative English cứ nộp về đây dương chẳng client tới chuyện này đại bộ cài này gì này tiền rương tell a story rồi cơ a good narrator cứ những tao đại diện bạn mình ai ok thank you very much for watching this video học con tràn bộ ổn đại bàn tôi xin video này thân không tha vị trí cần lực bạn tay bạn tuổi nên chui ở vòng ôn mình thà chỉ student mình thà chỉ teacher đã đi gì phía sau người ở sau bàn ó hai chồng đi gì phía sau người bàn ó xa là bò practice nơi chúng ta trong địa bàn đi mình vẫn chỉ cầm đặt bọc trong địa bàn cứ trong bàn đồ xong thì YouTube đã gọi bàn để pro thì cần được